Daamid ja härrad, poisterõkkud, teie kõrvdesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level. Iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Kaamera tuleb minu peale, aitäh, tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 479. Tegemist on post-mö-lan showga. Jah, nagu... siis saate aru, miks on visuaal. Ma arvan, et siin näoilmetest on ka aru saada, kes oli kõik me kolm päeva kohal, kes oli ainult korraks ja kes ei olnud üldse. Oi, oi. Ma arvan, et Andrit ei olnud üldse. Ja tõenäoliselt, läsin lihtsalt üle. Ma olin mujal. Kodus loppisid soklak. Tegin trenni kolm päeva järjest. Kõle, tegelikult räägi möölanist natuke, kuidas oli? Tegelikult oli lahe, tegelikult oli väga lahe. Seal, kuidas ma ütlen, vaata, nagu möölänn on, ma ei olnud varem ühelgi lännpartil käinud, või noh, sõmmas külastajana mingisugustel TTÜ asjadel ma olen käinud, aga ei olnud nagu seotud ja ei olnud ise nagu lännpartis mängin töösid ja mingid sellised asju. Siis minu põhimõte oli see, et me ei tahtnud teha sellised klassikalist kooliruumis, steriilselt länni, minu mõelest selles kontekstis see Rakett 69 teadustuudiod olid väga-väga lahe ruum. Me suutsime selle isegi lahedamaks teha. Turniiri, põhiturniiri Counter-Strike 2 võitis Läti võistkond lõpuks, mis on okei, sellepärast, et võibolla see motiveerib eestlasi natuke rohkem ennast kokku võtma. Finaalis üllatavalt tegelikult olid neile vastaseks eestlased, see isegi 2-1. Ajagraafikus püsisime peaaegu, jäime umbes 15 minutit algusega hiljaks, sellist äkki teisel päeval meil kadus korraks vool, tähendab internet kadus terrest majast ära. Vool on natuke retsimist. Ja, kadus internet ära, me saanudki lõpuks aru, milles see tulenes. Oletame, et see tuli sellest, et samal ajal pandi teises ruumis arvutid aga masinad mingisugusele switchile taha ja siis ilmselt nagu ruutis ennast kogu maja võrk korraks ümber. Siis see tähendas seda, et kõik kaks mängu, mis meil paralleelselt käisid sellel ajal, siis need viseti serverist välja, server jooksis kokku ja siis tekis olukord, kus kõik tuli siis sellest samast raundist taastada. Meil olid väga oskuslikud tehnilised tüübid, kes sellega kõik hakkama said. Tegime lisaks loenguid, Tekken, Gran Turismo, FIFA, kõik loengud. Kas need loengud olid see, kuidas mängida neid? Loengud olid, mina tegin loengu, kuidas korraldada e-sporti turniiri näiteks. Alustasin lausega, et kui sa oled korraldaja, siis ära arvad, sa suudad kõike teha näiteks oma ettekande presentatsiooni. Aga ometi sa olid seal. Siis kõik juba seadsid oma ootusid, okei, way down. Aga selles mõttes, et ma arvan, et ikkagi tervikuna me saime väga hästi hakkama, meil oli väga hea tiim ja väga positiivsed tagasid, et oleme saanud, mis isegi eestlaste käest, mis on väga üllatav. Oo, see siis peab olema kõva sõna. Jah. Kui juba eestlane kiidab, siis peab ikka hästi olema. Siis sa oled midagigi teinud. Jah, täpselt. Aga eks jah, seal oli mingid pahala sellised olme probleeme näiteks, et kuna me ei ole pidanud kunagi mõtlema koristaja peale, siis laupäeva hommikul mida tegi Andri tõmbas kätte oma roosad kummikindad läks vetse koristava. Kas see oli nii võigas, et sa pidid seda koristama? Ei olnud tegelikult üldse nii võigas. Ma arvasin, et see on hullem, sest et kuidagi see kord... Mängude ööle on jäetud hullemaid asju. Seal korra öeldi mingi ühe vetsupoti kohta, et see on umbes, siis ahta oli, ma lähen nüüd likvideerima, tõmbas ka kummikindad kätte, aga tuli välja, et lihtsalt ei olnud vett peale lastud. Eks siis, et see ummistus likvideeris ise ennast. Aga selles mõttes, et nagu minu jaoks esimene länne ja täiesti teises kohas kolme päeva, et siis oli nagu mingisuguseid asju, mille peale see nagu oled küll 12 aastat videomängu ürituse korral, aga sa pole kunagi pidanud mõtlema. Näiteks see ongi see mingi vetsude koristamine. Ja siis seal tekis, et kes see siis läheb koristama, siis mul nagu... No ma siis lähen. Kas see oligi, tegid niimoodi roosad kummi? Jah, jah. Ja siis roosa harja kõga. Ei, mul harja ei antud. Mul olid lapid. Ma mõtlesin, et mul olid ainult kummi kindad. Jah. Ja siis lihtsalt niimoodi sügavale sisse ära. Siis ei kät pidi kinni. Ja siis ma sõna arvata, et pidin sõrmed kokku tõmbama, kui välja tõmbama. Jah. Aga jah. Sina ju olid ka meil see korraks laadeprogrammas. Jah, ma jõudsin korra käia mingi tunnikese pool teist. Sina olidki see, kes poti umbe lasi. Läksin sinna, läsin poti umbe, et tõmbasin minema. Minu töö siin on tehtud. Sitaks kõva.
või kõvasitte. Kõvasitte, jah. Ei, väga tore tundus. Mulle meeldib see, kui on nagu selline veits konsentreeritum üritus, et vaata, mängutööl tihti lugu, kui sa käid ringi, siis on pealajal otsast, ei oska kuskile minna ja ei oska midagi valida, aga siis kui sul on väga vähe valikuid, siis on väga lihtne. sul on üks valik. Jah. Ja väga, väga sükka chill atmosfäär oli ka. Kui sa võtta välja see, et kui sa oled seal peasaalis vaata, kuidas need Länni vennad seal möllavad, siis äkki sul mingi kaugelt laua tagant. See on pull. Lätakad olid väga aktiivselt oma mängudele kaasa elamis ja neil oli isegi fanclub kaasas, mis mulle väga meeldis, et teatud kõige lahedamatelt sees ja mängijatel oli selja taga kaks tüdrukut. Nice, jah, ma nägin ka neid. Aga... Kas nad masseerisid siis, mis nad tegid seal taga? Ei, nad olid selja taga. Ma ei näinud, et nad midagi teinud oleksid. Nad siis olid selja taga. Jee, Taavi, lase. Taavis. Taavis, jah. Jee, Taavis. Aga mis me ise nagu mõtlesin selle peale, et mängutöö on nii palju suurem, meil on nii palju rohkem inimesi seal, meil on nii palju rohkem vabatahtike seal, aga kuidagi län kolme päeva peale me nagu hajutasime selle asja nii laiali, et siis ongi see, et nagu mingi asi jäi sul reed õhtul tegemata, siis mõtlesin, tegelikult ma võin seda ju homme ka teha. Aga suurem mängutöö puhul sul ei ole seda, et kurat, ma pidin selle kolm tundi tagasi ära tegema. Oi, jah. Aga esimest korda tegime ise kakskeelset striimi, eks siis meil oli nii eestikeelne kui ingliskeelne striim, see väga kiita. Ma juba kujutan ette, kuidas Agol on uksed aga mingisugused rahvusvahelised võistluste korraldajad, et tule meile ka kommenteerima. See üks päris pull. Jah, et selles mõttes oli lahe, et me seatsime omale keerulised eesmärgid ja minu mõelest me saime nendega kõigiga väga hästi hakkama. Tuus. Rops käis ka. Rops käis ka, jah. Mis tegi see? Käis. Mis ta rääkis? mina antsin talle Länni särgi ja siis küsisin, kas ma saan tema ja Porsega pilti teha. Ei saanud. Mitte kummagagi. Kurb. ja siis pärast vaatad internetis, kuidas Stevenil on Instas Ropsiga pilt. Ei, no selles mõttes, et Ropsiga niisama see pilti teha, ma oleks ka võinud ennast sinna vahele suruda, sest et see leveli veebilehel olev galerii sinna ma panin ka, et kui meil kunagi oli vaata mängutöö galerii, kus pii alati nagu mingi tissid ja tsikid panema sinna selle kaanepildiks, siis ma sain ropsima nagu kaanepildiks, et äkki toob pikki juurde. Kula, aga sa ju oskad hästi Photoshopi kasutada, et noh, võta lihtsalt mingi pilt kleibi ennast sinna juurde. Ma võin sulle pärast näidata, mulle juba tehti selline pilt, sest et ma ühe kaaskorraldajaga pingusin jõhkrab palju, siis ma ütlesin, et minul oli seda Länni korraldas ainult üks eesmärk, saada see pilt ja ma ei saanud seda. Nii et ma olen nagu temas pettunud, sest ta lubas, et ma saan selle. Aga Rops tuli sinna laupa õhtul, chillis, ajas juttu, ta isegi vist oli mingi kella kaheni öösel minu mõelest seal. Eks siis seal sõike meie nii-öelda ülekande vaatamise kohast tekiski sõike chill tema ümber ja Lätsakatega tegi pilti ja Steveniga tegi pilti ja... Selles mõttes oli nagu... Kõikide teistega veel arutud sinuga. No mina oli kindel teema, ma tassin tema jaa Porschega teha, sest et see 911 GGG on piisavalt lahe numbrimärk, et ka öösel välguga, isegi siis, kui sa arvad, et see Porsche seal taga on. Äga tuus. Jaa, ei väga lahe. Ropsi saab ilusti tänase episoodi pealkirjaga panna. Thanks, Rops. Thanks, Rops. Et ma ei saanud pilti teha. Et mul on meil elus, mida oodata. Muidu oleks kõik nagu paketlistis täis vaata. On mingid eesmärgid. Kuhu kadus Rops koos Porschega? Jaa. Meie ühist chati saadeti ka pilt pärast Ropsi tagatuledes, kui ta sealt minema sõitis. Nii et kogu aeg jäädustati teda. Jaa. Saab panna ka, kas Andri läks Ropsiga tülli? Aha, jah. Andri nägi Ropsi taga tulesid. Ja keskmis näppu. Aga see oli nagu naljakas, et Ropsil oli oma elukaaslasel ka kaasas ja siis kui ma tassin Ropsile T-särke anda, siis ma nagu hoian seda käes ja Rops vaatab mind nagu suurte silmadega, et mida nüüd tegema peab, siis tuleb see tšik. Aitäh! Aha. Ja see on mingi kaks nii-öelda autisti kohtusid, sest oli normaalne inimene. sai nagu aru, mis protsess toimib. Ei, ta oleks võinud sinna kõrvale, et nii Andri tahab sulle anda T-särki. Palun võta see vastu. Ütle aitäh. See on selle ürituse. Ta ütleme toredal onule. See on selle ürituse särk. Vaata, seal on ju pildid peal. Näe. Jaa, ei tore. Tore, kui mängurid oma vahel kohtuvad. Ja siis mitte mängur peab ütlema, mis toimub. Kuidas toimub see social interaction? Mängud või möölänn oli siis nagu see videomängu nohkarite rämmar. Või
Ütleme siis nii selle kohta. Jah. Yeah. No selge. Tuus. Ei, väga lahe, väga lahe. Mitu purjus mängurit sa pidid peolt eemaldama? Ma arvan, et mina vist olin seal laupõhjuseks kõige rohkem purjus. Pidin ise ennast eemaldama. Ma suutsin tervelt kolm õlut seal, siis kui muu ala oli kinni, kolm õlut ära juua. See on päris korralik. See on tõesti bänger. Aga ei, meil üritusel tegelikult oli alkoholi omiskeeld need. Teistele. Aga mitte mulle. Kas see oli see, et CSGO's koos mööda ei laseks? Või siis, et ei lihtsalt ei laseks? Ära lase. Ära lase, jah. Ära lase igas. Cool. See on kõrdi päris pikk jut siia, nagu isegi ei hakka rohkem toppima väga vahele. Nagu ütle lihtsalt see, et sa said oma teleka. Oota, ma jõuan siin, ma saan tegelikult selle siduda siia kõrdi kommentaarid juurde. Räägime kommentaaridest. Kõik, kes käisid Möölanil, saate ka kirjutada kommentaaridesse, kuidas teile meeldis. Kõik, kes ei käinud, saate öelda enda põhjused, miks te ei käinud. Aga eelmise saate alla Discordis Miki kirjutas, et Andri, mis piif sul e-sports VRC-ga ja lõputu Dirt Rally 2 ülistamisega on? Ei ole piifi, lihtsalt üks on hea mängi, teine on paska. See ei ole küsimus. See on lihtne. Jah. No selge, see on sai otsustatud. Üks on automäng, teine on automäng. Vali oma automäng. Vali oma automäng. Kabala Kõnts kirjutas, et lihtsalt kommenteerides eelmis saadet, mul on 75 tolline telekas ja Sten peaks ka vähemalt nii suure võtma järgmiseks. Aga võtsin hoopis 55 tollise. Veel väiksem. Ära nüüd siin seleta. 85. 85, jah. 55 tolline Hisense mingi mudel. Põhjus oli see, et suurem ei oleks minu autosse ära. Suurem ei oleks Allani autosse mahtunud ja Allani ets ära tuua seda. See nagu valisid telekat Allani autosse. Ei, see oli lihtsalt, see oli õnnelik kokkujuhtumine. Okei. Aga mis siis oleks saanud, oleks nagu ära ostnud ja siis... Ei, siis plaan kaks oleks olnud see, et Steni elukaaslase auto lihtsalt võtta. Su elukaaslase on suurem kui Allanil või? Auto. Auto, jah. Ei, no ei ole, otseselt suurem. Rohkem ruumi nagu saab sinna taha. Pagassi ruum on suurem. Pagassi ruum on suurem. Suurem taguots. Aga tegelikult kui suurem taguots on, jah. Siis 65 tolline juba tegelikult on päris suur, et seda tavaautoga transporti. 75 oleks jumala pekkis. 75 ma tean nii palju... Selle Bolti kuridi kaubiku rendi. Jah, seda üldiselt tuuaksegi suurte kaubikutega. Kuigi ma ei tea, mulle toodi... ka 55 tolline ülisuure kaubikuga, siis ma mõtlesin, miks. Võite, kas seda Bolt Drive'iga saab tellida, et see tüüp tuleb rattaga? kui me Steniga Euroniksis olime, siis oli seal telekaid küll, mida saaks Bolti kulleriga ära tuua. Mis kredi? Need on need Sony omad? Ei, Samsungi 24 tolline mingi telekas. Inspira just või? Inspira, ma ei tea. Mingi suksed asjad olid. Mingi täiesti pisikased junnid, jah. Need on see, et kui sa paned, kui sul on mingi eriti odav mingi majutusteenus, siis sa ostad need telekad seina. Sa paned kaugele teise seina, et sa oled voodis ja vaatad seda pisikast luka. See meenutab mulle ühte Airbnb korterit kunagi, mida me mingi suvi üürisime, siis seal oli ka niimoodi, et oli, vist oli 24 tolline telekas, oli üli kaugesse nurka seina lastud lihtsalt. Siis ma mõtlesin, et kuidas ma seda telekat nägema peaks. Ei peagi, see on lihtsalt asi seina peal. See on lihtsalt checklist, vaata, et telekas on olemas. Check. Ja. Ma just kirjutan peaga loodetavasti, täna lõpetan Samsungi uutest monitoridest teksti ja siis seal oli see smart monitoride uus seeria, kus, mis on siis nagu telekase monitor koos. Seal on ka siis näiteks 43 tolline. Mul oli kunagi ka Samsungi monitor telekas, päris hea oli. Kohe verra. Tulles tagasi Kabale kõntsu kommentaari juurde, siis 75 tolli oleks nagu liiga suur. See ei mahuks mul korterisse ära, vist siit oleks vaadata ka. Plus nagu ma võtsin 55 tolli, ma kaalusin 65 korra, aga siis ma mõõtsin ära, et see on täpselt selle kõrdi teleka praeguse nii-öelda aluse servast servani. Esiteks näeb kole välja niimoodi ja teiseks on see, et poeg on täpselt nii suur, et võtab selt servast kinni. Aga sa saate ju seina panna. Ma ei taha. Okei. Okay. Sest et sinul vist ju tegelikult see
elutuba on ju suhteliselt kitsas ka. No enam-vähem. Vist viis ongi see normaalne seal. Selles suhtes, et Steni elutoa laius vist on enam-vähem sama, mis mul on. Ja see 55 tolli on sinna nagu... Noh, mul on ilmselt veits väiksem, aga 55 tolli näiteks minu toas on küll ikka jõhrat suur. Rohkem oleks juba overkill. Jah. Klassikaline põhimõte on see, et vaatamiskaugus on kaks korda diagonaal. Eks siis, noh, 55, 110. Pange kommentaari, siis mis see tehe on. Põhimõtteliselt 2,5 meetrit on 55. No nii, mul umbes ongi. No, tead, sõike, jumardame natukene igale poole. See üldiselt jah, ei pela. Iu! Miks kola alla, mine ära? Miks sa pead tegema? Meelega. Igatahes, liigume sellises kohta nagu meie mailbox podcast@level1.ee, kuhu 4. juunil potsatas Tanelilt üks tore e-mail. Nihuja indiid on ju. Tere kutid, olen kõiki teie podcaste kuulanud, eriti viimase omi seoses Sony jamaga, aga pole ikka veel täpselt aru saanud, miks Sony meid blokeerima hakkas. Äkki palun selgitaksite ära uuesti huvitav, kas see blokeering kunagi maha ka võetakse või peame nüüd tõesti Sony mänge pirama hakkama. Ghost of Tsushima ilmumispäeval PC-l oli pira allalaetavuus päris kõrge üllatavalt. Igatahes nüüd on mul kurb meel, kuna ootasin God of War'i osa väga PC-le. Oli tore saada nagu alati. Aitäh! Aitäh, Tanel. Väga tore, et keegi aegajalt kirjutab ka mailboksi. Ja. Sina vist oskad rohkem rääkida, et Sten selle kogu jama kohta? Mina ausalt öelda ei tea, mis neil hakkas. Ju siis lihtsalt keegi mõtles, et on nüüd vaja asju tegema hakata ja kõik peab olema ordnungis. Aga seda vist ei ole ju nagu väga selgelt isegi välja kommunikeeritud, et miks seda tehti. Nad ei ole väga öelnud seda. See lihtsalt tuli üks päev, nüüd teeme. Mm-hmm. Eks selles mõttes, et PlayStation Eesti esindaja on igasugused nalju selle kohta teinud, mida me siin ametlikult nagu avalikult välja öelda ei saa, aga mina arvan, et see suure tõenäosusega mingi hetk võetakse maha ja ma tahaks loota, et see päädib olukorra ka, kus näiteks PlayStation jaoks terve Baltikum võiks ametlikult olla üks regioon. Eks näis ja ma arvan, et äärmisel juhul lihtsalt taastavad selle endise olukorra, kus PC peal mingid piirangud üle ja siis muus osas kehtib ka täpselt samamoodi edasi, et eestlased teevad enda Soome ja Inglise kontosid ja on õnnelikud. Aga see on ju praegu tegelikult ka laienend igale poole kui mingi kolmandatesse osapooltesse, kus mis ei ole üldse sellega seotud. Näiteks kui sa vaatadki Sony Centeri mingisuguseid Google'i arvustusi, kus juba sealt hakatakse pinguma, et mis mõttes on ju, et Sony bla bla bla. Ühesõnaga nagu ikka tuleb lihtsalt internetis hästi palju vinguda ja tuleks teha ka seda, et aidata nendel teistel numbritel, mida Tanel siin mainis, kõrgemaks kerkida. Mm-hmm. Või siis lihtsalt kirjutada oma vastvalitud Euroopa Liidu esindajale. Mm-hmm. Jüri Ratas. Ja, Jüri. Kus Jüri. Juures... Sina oled, mis oli Ots Eppale öelnud, et sulle meeldib PlayStation rohkem. Tõesta nüüd seda. Ja, seisa nüüd enda sõna teest. Nähes, mida Ott, Jüri teeb sotsmeedias, siis tegelikult ootaks temalt reelsi selle kohta, kus ta ütleb, et see on nüüd tema südamasi. Mm-hmm. Tema tahab, et tema lapsed saaksid arvuti peal mängida PlayStationi mäng ilma, et nad seda piraksid. Mm-hmm. Just. Seisa nüüd kõredi rahva eest. Johaidi. Näita, et sa oled see lihtne inimene lihtsate probleemidega. Kas ta seda reelsi alustaks sellega, kus ta näitab enda piraatmängude kogumika? Ma arvan, et ta teeks niimoodi. Tere lapsed! kus juures see üks reels, kus tal oli, kus ta selle, ma sõtsin üle oma klappide, kus ta selle tooliga tegi seda trikki, tegelikult see oli päris lahe. Lihtsalt see tooliga trikk, aga nagu tegelikult ei meeldi mulle. Jah. Ta võiks, Jeesus Kristus, oota, mõneta seda fucking... Ühesõnaga teeb seda palgi, seda asja järgi, aga paneme siis PlayStation 5 palgi asemele. See oleks päris kuin meem. Ma võiks talle praegu lausa viite PlayStation 5 ainata sinna õla peale. Viis PlayStation 5. Vot nii. Siuksed lood.
Kusid kommentaarid. podcast@level1.ee on see meiliaadress, kuhu Tanel saatis kirja ja kuhu ta ka sina saad saata kirja. Lisaks veel siis ka Discordis, YouTubeis, Twitteris, Instagramis, Facebookis ja igal pool mujal, kus sa arvad, et me leiame su kommentaari üles ja sinna võid neid jätta. Ja siis loeme need ka ette, kui need on kõlbulikud. Kas me peaks motiveerima inimesi niimoodi, et ära ole kirja oskamatu saada meile e-mail? Jah. Tegelikult keegi võiks meile päris kirja saata. Siis pead veel rohkem ütlema, kus me oleme. Kui sulle juba ei meeldi nüüd öelda, et... Sikkupilli smartposti. Sikkupilli smartposti kiri. Palju see kõrdi kõige odavam kapp on. Kiitaar osuta jaoks on mingi 2 euri natuke peale. Isegi veel vähem. See mingi XS on äkki mingi eurts või... Ei, äri kliendile on 1,90 plus käibe. Smartpost, oi, mitte Martpost. Martpost. Minu mõelest nad vist tõssid hindu ka just natukene. Kõik tõusavad. Kõik tõusavad, jah. XS pakki suurus, nii, aga sa ütled mulle kuskil kokku 2,64, mida pekki? Jeesus Kristus. Okei. Jesus Christ. See on karm. Aga see ongi põhimõtteliselt 1,90 plus käibe. Tõsid on, jah. Vähem. Nii, mis sa tegid nüüd? Okei, cool. Väga hea. Tagasi. Räägime mängudest. Andri, ma eeldan, et sinu... Mina saan küll mängudest rääkida. Kuna ma käisin ikkast Länil ju, siis mis Läns on, kui sa ei mängi Länis mänge? Mängisime Plättavad 2. Nice. Länis. Me mängisime 8 seda. Sellega oli naljakas see, et kui see mäng on nii vana vaata, siis see on nagu mitmik mäng, kui selline tööta, et sa peadki nagu tegema länne ja siis sa ka länne tööta niimoodi, kui sul on arutid internetis, eks siis sa pead lihtsalt kõik arutid ilma internetite switchi otsas olema, siis me saime selle asja tööle nice. Ja siis me tegime 8, seda tegelikult oli räigelt lõbus, mul meeldis see, et Tropsi naine mängis ka ja siis me sõitsime talle kogu aeg tagant sisse, nii et viimaseks Äkki lõikaks selle välja, muidu rops saab pahaseks pärast. Mis sa arvad, et ta vaatab meie saadet? Ei, no selles mõttes, et aga see ongi selle... Kui interneti jõuab mingi skandaalse pealkirjaga episood, et... Ei, aga selles nagu kogu selle sõidu, nagu point ongi ju see, et sa sõidadki ju teistele tagant sisse, aga millegi pärast rupsi naine ei suutnud nagu startis piisalt kiiresti eest ära sõita ja siis nagu... Ja siis sõitsidki kõik tagant siis korraga. Jah. Sõitsime teistele ka, aga talle kõige rohkem. Kõik said tagant sisse, see on võrdsus on oluline. Ja. Aga see on, on nagu kõdagi suke... Kuule, saate peale kirjaks, Andri sõitsi. Ei, see on natuke liiga palju. aga mulle meeldib Plättaut kahe... Kuskil mingi piir peab ole. Mulle meeldib Plättaut kahe puhul see, et ma olen seda nagu loosa või nagu kunagi üksinda mänginud. Aga tegelikult, kui sa seda mängid mitmik mänguna, siis ta on täiskasvanud meeste Mario Kart. Ta on ikka suga autod ja muusika ja aga tegelikult on nagu Mario Kart, kus nagu kolme esimest ringi oled esimene ja siis viimalise ringi sõidad korraks puusse ja siis oled viimane. Et selles mõttes, et ta oli väga-väga lõbus ja siis me mängisime ka Unreal Tournament 2004. Oi, bling! Kus juhke valik? Teised tassid. See on alati. Sai tahtnud. Fine. Ma nagu proovisin seda natuke mängida, see mulle ei meeldinud. Mul on meeldis rohkem. Kas esimene osa meeldis sulle rohkem? Aga need on kõik sellised mängud, mida ma ei ole kunagi mitmik mängus kellegi teise vastu mänginud. Ma olen alati seda nagu ise mänginud ja siis mul on tunne, et ooo, kui ma panen niisi peale, siis ma olen ju nii hea. Aga kui sa mängid sõprade vastu, kes on mingisugused elukutselised FPS-arid, siis kas ma võin öelda FPS-arid? Sa just ütlesid nii, et tega FPS-arid, siis see ei ole kõige lõbusam kogemus. Automängu loogikas ma vähemalt saan aru, et pöörad ja sõidad. Jah. Näks ta ole, jah. Aga tassime veel seda Age of Empires, et mängida selle nime ei jõudnud. Ja aga praegu siis juba me juba arutame seda, et tegelikult võiks level 1 mängude seltskonnale eraldi oma länni teha. Et mängida Unreal Tournamenti. Jah. Ja tagant sisse sõita. Tagant sisse sõita, jah. Kõik on nagu niimoodi, et tuleb gift län ja siis on Home 3. Nii. See oleks jumala äge. See oleks parim län ever. Kas seal mingi... Seal ei saa ju seda... Mõtlesin, kas seal saaks mingit modifikatsiooni teha, kus kõik teevad oma käigud korraga. Kui seda 8 mängida, iga üks teeb oma käiku 30 minti, siis on päris pikk unepaus. Aga saadki vahepeal Unreal Tournamenti mängida. Kahe mängu län mängid korraga neid asju lihtsalt. Jah. See oleks päris huvitav. Jah. Okei, cool. Ei, väga lahe. Allan, sina?
Jaa, ma mängisin Rainbow Six Siege jälle, sest ma, mind võeti ühte kampa, kes nüüd regulaarselt mängivad. Kas see on oma klänn või? Ei, see ei ole klänn. Kas teil on klänn tag ka? Ei ole, ei, ei. Veel on, mitte, aga veel... millal teete? Ei tea. Igast kas, kas teil on need särgid ka? Ja mis te mõtlesin ka, et kes teie esimene sponsor on? Leibur. Telia. Oblea. Päris hea mõtlen. Deep cut. See on päris deep cut. Jah. See on päris, päris verine cut. Ei no, mis mul selle vastu on, kui mu sõpradel läheb hästi vaata, oled pere, pere hinnaga. Ma tea, enne võtke mingisugune Lasnamelt kokaiini müüja tiima omale sponsoriks kui Telia, aga see on mõtlesin, et nagu te tehke, mis te teete, no? Ei, tegelikult see oli nali. Ei tule mingid sponsorid jätkud. Aga hetkel, ei, hetkel. Väga fun on mängida või noh, ütleme, et nendega koos mängida mingite suvakate vastu on fun, aga nagu oma vahel mängida, siis on see, et vaatad lihtsalt, kuidas sa kahe minutiga lihtsalt lasu kirja saad ja siis ülenda vahid, kuidas teised mängivad. Aga need, niimoodi õpibki ju? Niimoodi õpib, jah. Lihtsalt ma ei ole ju mingi 4-5 aastat aktiivselt seda mänginud, siis ükski kaart ei ole meeles ja siis nii lähebki lihtsalt, et sa jooksid nagu peata kanas ja ringi ja siis juba kuskid laua tagant lastakse siis maha ja see on siuke jee. Ei noh, jumal on mõnus ju. Jaa. Ma mõtlesin selle Ubisoft Forward ja selle pre-shows oli ka mingi siitsi tutvustav trailer. Ma mõtlesin, et teeme, see tund, nagu see trailer. See trailer, müüb väga hästi. Mm-hmm. See tegelikus on see, et jah. mis värk sellega on? Mul jäi kuskil kõrval lause, et see mäng hakkab nüüd olema Fortnite või ta tahab olla Fortnite. No, ma arvan, et see on ammu juba ei, mingi lihtsalt ei, ta on ju lihtsalt see, et ta on ju see on hästi palju neid kuredi operaatoreid. Okay. Seal on 9 aasta esiteks jookseb sisu, noh, mingil määral tuleb juurde. Ma nagu väga ei ole süvenenud, mis seal muutunud on, et mingi ranked mode vist oli. Ma ei mäleta, kas see 4-5 aastat tagasi oli. Võimalik, et oli. Mm. Ja noh, operaatoreid on sinna uukelt juurde tund, aga kuna mul vist arvuti peal on jätkuvalt see kõige basicum versioon, siis ma ei viitsi nagu sinna raha allaga tampida enam. Omal ajal PlayStation 4 peale sai ostetud IR5 sisuga kombo ja siis võits mängitud ka. Kui nüüd on need mingid intropäkid on vist tasutava? Ma ei tea. Ta vahepeal oli ju mingi jõhklad soodseine, aga kus sa said omal mingi sellised ultimate kõige kangema pakki mingi meid. Oli küll, jah. Ei, selles suhtes, et kui nagu reaalselt mingi kommi raha eest see ultimate edition tuleb, siis võiks ikka võtta, et operaatorid juurde saada, aga mingi täisinaga ma seda küll ei hakkaks ostma. Palju te nagu teiste Eesti mängijatega suhtlete, et kui suur see kogukond siis ikkagi on? See ei ole, see on pigem ühe ettevõtte nagu mees, inimesed lihtsalt hakkasid vabastajast seda koos mängima ja siis kutsuti mind ka. Sest et teie töö on nii destruktiivne, et on vaja veel oma töökaasastega töövälisel ajal koos olla. Ai, need ei ole minu töökaasastega. Siis on pohku. Siis on piinlik. Muidu ma mõtlesin, et nagu mingid, jaa, meil on oma ettevõtte, bowlingu klubi. Ei, aga selles suhtes, et kui sul on ju tegelikult ägedat töökaaslased, siis miks mitte ka töövälisel ajal nendega läbi käia? Miks sul peaks ägedat töökaaslased olema? Aga miks mitte? Ei, ma ei saa seda nalja teha. Teises ettevõttes küll oli. Me ei tahta sinna minna. Aga sa ometi. Aga olid küll, jah. Olid küll. See ei olnud see nali. Mm. Aga olid küll, jah. Mm-hmm. Ei, no selles mõttes, et ma olen ka kuulnud, et see mõnes osakonnas on päris lahedad kolleegid. Mina seal osakonnas ei tööta. No siis sa lihtsalt see õnnetu kolleeg, keda kampa ei võeta. Siis sa mõtled, et... See on see nali, vaat, et igal gruppi chatil on eraldi chat, kus ei ole seda ühte tüüpi. Siis üks tüüp ütleb, et mul küll sellist gruppi chat ei ole. Tegelikult minu osakond on ka väga lahe. Mul Siimuga on väga tore, aga raiske läheb Viljandis. See on keeruline. Mul ei ole temaga võimalik bowlingu klubi teha koos. See virtuaalne bowling. Aga sa saaksid temaga koos Siege mängida? Bowling. Me proovisime. Bowling, computer game, PC game. LAN. PC game LAN.
No, aga sul on Sten ka ju. Issand jumal, ma olen ei ole teine osakonnast. No, mis osakonnast on? No, see on suur on. Vahe. Mm. Selles ongi kogu selle... Müür on vahel. Point praegu. No, päris, premium bowling, päris, ainult 20 eurot, see sama palju kui Rainbow Six Siege. Päris mitu sein on vahe, kui nüüd aus olla. Vaata, mulle meeldib see, kui ma teen Siimuga asju, siis ma saan öelda, et meie osakonnast on 100% osalus. Kohe, kui ma võtan Steni punti, siis me hakkame rääkima, et on ka mingi teiste osakondade liikmeid. Ja see on kuidagi nagu, statistika läheb koledaks kohe. Motivatsioon läheb maha kohe. Ja. Nii sa asja teha. Äge. Mina olen mänginud ka paari asja kahte neist enda uue teleka peal. Siin... Ütle veel korra, et sul on uus teleka. Mul on uus, 55 tolline Hisense. Maksis? 5 sõiti. Kas ta päriselt täheldataks Hisense või? Pitsi mine, näeb nii, välja nagu Hisense. Mina olen alati öelnud Hisense. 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 I have a Hisense TV at home. Mingi Taiwani ettevõtte. Või noh, kõik on kuskid sealt. Hiina. Hiina. Mis ta oli? Hisense. Või oli Taiwan, ma ei mõleta. Siis ma kuulsin ükskord, kuidas... Igastas ma võin nii palju vahepeal öelda, kui see... Sounds like Hisense. Hisense, jah. See on nagu päris üllatav, et kui me poes vaatsime seda telekat, siis ma mõtlesin, et täitsa pekkis, et viies otides saab juba üli normi pildiga teleka tänasel päeval. Mis resolutsioon on? 4K ikka. Yeah. Palju heritse? 144 oli kirjas. 144 on karbi peal. Täpselt nagu PlayStation 5 on kõrdi 8K. Noh, uutele enam ei ole. Reaalsuses, mis sa sealt kätte saad? Paar. Ma ei tea, ma ei ole nii palju sõvenud praegu. Mm-hmm. Ma ei ole jõudnud. 144, mis kõrdi paneel siis seal on? Need on 120 hertsised olid esimesed 4K. No mul on LG OLED on 120. Jah, ma mõtlengi. Jah, ma ei kujuta ette. Mul on ka LG. Samas, kas sa reaalselt, tegelikult vaata üks saada, sa rääksid ka sellest ülivõimsest Samsungi ekraanist. Et kas sa nagu reaalselt alates 144 hertsi või see 200 pluss, mis nad on, et kas sa nagu päriselt teed mängudes vahet ka sellel? Möölänil oli väljas asuse 540 hertsine monitor. Teed vahet või? Windows ei toeta 540 hertsi, said 500 hertsiga mängida. Aga teed vahet? Mine munni, kui suju see oli. Ei, no suju see oli. Ta mina... nagu ei vasta küsimusele, ma vaatan. Selles mõttes, et kui mul oli selle enda see 4K 240 hertsine, me ei pann neid kõrvuti, aga tegelikult ma oleks pidanud nad kõrvuti panema, siis vaatamegi täpselt, et kuidas on 240 versus 500 hertsi. Aga noh, seal on muidugi see teema, et see 500 hertsi on 1080p monitor, ei näe. See minu 240 on 4K. Okei. Et selles mõttes, et... siis sul peab hea videokaart olema, mis seda monitori täismahus ära rakendab. No minu 3090 suutis päris hästi seal praegu asja mängida. Seal nagu ma arvan, et selles mõttes kuskil alates 240 ja 300 sealt üles poole kui sa näed lihtsalt seda monitori, siis sa ei suuda öelda, kas see on nüüd 300 hertsi või on see nüüd hertsine, aga kui sa paned kõrvuti, siis selles kontekstis sa saad nagu selles sujus vahest aru. Ütleme, et sa paned 144 ja 240 sa paned kõrvuti, ja siis on vahe sees jah. Nagu 144 praegu juba tegelikult on arvuti kontekstis suht mõtetu. Seal see nagu, noh, ta on uimane. Samamoodi me mängutöö Länil VIP-kohtadele panime minu mõelest 300 hertsised monitorid välja. Et siis seal nagu kõik poisid ütlesid, et nagu 240 unustaga ära, et me tahame vähemalt 300 saada. Aha. Aga see on ju siis, kui sa oled väga siuke competitive mängija. Kui sa mängid, ma ei tea, mingit... casuali, siis on juba kui. Ja sul osades mängudes toetagi nii palju neid hertsi, sul ei ole need kaadrid seal lihtsalt. Jah. Et see aga... peab ju mäng ikkagi ka toetama seda. Jah, aga mõtle, kui sa lähed Windowsi desktopi peale, sul on hiir nii sujuv. See on ka päris ilus. 120 hertsi pealt on juba sitaks sujuv. No, 240 pealt on kaks korda sujuvam. Mõtle, hiir on nii sujuv ja siis vennad panevad ikka mingi kuridi 480p peale selle kuridi kvalli ja ninavast ekraani. Mingi pilt oli, kus vist Discordis käis läbi, et vaatasin, et vennal oli see monitor ikka nagu põhimõtteliselt väga näos. Ja siis kuidagi vilt on kõik ka veel. Klassikaline. Neil on sellised lihtsalt nagu klaver on vilt, aga see on sellepärast, et umbes, et kuidagi nagu mingid asjad on siin all. Mina ei tea. Klaffid.
klapid ja, mm-hmm. ja siis möö lännel üks ühel tüübil oli nagu monitor niimoodi nagu niimoodi kuidagi. Mhm. No, ta ongi yeah. põhimõtteliselt kuidagi niimoodi. Yeah. Ja siis me naersime, et ta tunneb, et ta ongi teistest nii üle. Et nagu... See on nagu hakkab kaela peale, kui niimoodi mängida kogu. Ma kunagi proovisin Call of Duty't niimoodi mängida. Said põske, jah? Jah. Mm-hmm. Ja igale poole mujale ka. Tagant seidati ka sisse. Päevis callback. Mm-hmm. Igatahes, mina olen mänginud sellist asja nagu Alan Wake 2 Night Springs Summer Game Fest, täpsemalt siis Jeff Keighley otse ülekanne 2 tundi kestnud ja vähe asju näidanud. Üril kuulutas Sam Lake välja, et jõu, et me teeme nüüd siin Alan Wake 2 tuleb kohe DLC kohe homme ja DLC koosneb 3 erinevast pisikesest episoodist, mis mille peaosas siis on erinevad Alan Wake'i ja kontrolli tegelased ja siis need on sellised võrdlemisi jaburad. Kõlab hästi. On siis vä? Jah. See viimane ei olnud tema see, aga ei tegelikult ütles, et see lubas neil olla pretty far out there. Ja siis osistas, et juhul kui te ei saanud aru, et me juba oleme. Igates need on jah. Seal on üks episood on näiteks see, kus on see kretima Oh Dear Dinery ettekandja Rose on seal peaosas päästab Alan Wake'i kurjade heiterite käest siis on ja muidugi shotguniga teeb seda siis on kontrolli peategelane just on seal... tahtsin küsida, et kas sellel Waiteril on pumpakas ka aga sa vastasin siis on see Jesse Faden oli vist või? Kontrolli peategelane see chick on seal Coffee Worldis ja üritab enda venda leida ja siis seal on mingi government conspiracy plot samal ajal väga coffee teemaline väga, väga hull. Ja siis kolmas on see Sean Ashmore'i tegelaskuju, aga samast on ka Sean Ashmore. Ühesõnaga, see on väga selline meta multiversuse teema. Ja kui tavaliselt nagu multiversuse teemad on võrdlemise jurad, just nagu see konseptsioon on ka juba selline väsinud, siis siin oli see hästi lahedalt tehtud isegi. Et taas kasutavad erinevaid neid keskkondi ka, mis sul baasmängus on hästi kavalalt ära ja siis ei, väga ei teki ka sellist tunnet, et oh, et see oleks mingis mõttes nagu odav, et ta taas kasutab neid keskkondi ära, vaid tundubki nagu selline väga, väga hea DLC. Ma hakkasin selle peale mõtlema, palju praegu Pal-Worldis mängijaid on. Okay, huvitav üleminek. Mina mõtsin samal ajal, kui Sten rääkis Alan Wake'is, siis ma mõtsin, kas Sten Prismas on käinud. Mul on see kohvi, see olemas igates. Ma läksin üks päev. Kohvi termas. Oh Dear Dinery, kohvi termas. Ma läksin üks päev Prismas, mõtsin, et fuck ostaks selles. Vaatsin ainult 400 midagi something milliliitrit liiga väike. Okei. Aga see oli naljakas kohas, oli ka Kristiine Prismas on see, et sa tuled nagu väravas sisse, siis ta on suhteliselt kohe seal samas. Mm-hmm. Ja sa vaatad lihtsalt, kuidas kõik inimesed vaatavad seda, nagu what the fuck see on. Siis ma olin mingi ainuke loljakas, kes läks sinna vaatama. Oh. Sa olid ainuke loljakas, kes aru sai sellest. Aga kuna Prisma on Soome kett, siis ma arvan, et lihtsalt ütleski, et kulge, et olete Soome ettevõtted nagu pime Eestisse ka. See on täiselt ära. Nad võiks selle kuridi õlle ka tuua. Jah. Mis selle? Ahma beer. Okay. See on ka Soomes, on Prismas ja kuridi ma selles... Küll jõuab. Kei supermarketis või mis iganest on. Kei. Eni, press eni, kei. Igatahes. Alan Wake 2 meenus, miks ma valisin ta eelmine kord aastamänguks, et on nagu jõhkralt lahe. Ja siis ma nüüd üritan selle varjus siis ka veel paar viimast troofit ära teha, et platinum kätte saada. Ja siis ma ei tea, mis ma teen sellega, siis jään ootama kuredi järgmist DLC-id. Aga kas on teada, palju nüüd tuleb ka või? Kaks kokku Night Springs ja siis on Lake House on selle teise DLC nimi, mis tuleb millalgi, ma ei mäleta täpselt, võin seda kohe uurida. Kas seal on see kontrolli janitor ka siis?
Nagu oli Alan Wake'is baasmängus või? Ma ei tea. Ahti. Ahti, jah. Ahti, uhkesti. Nii, aga ikkagi seda oluline küsimus, palju on Palwordis mängijad? 26,362 on 24 tunni piik. Praegu on 24,000 midagi. Ikka kukub. Jaa. Mis ta oli? Kordi high oli 2,1 miljonit. Aga kus sul see küsimus tekis? Ma ei tea. Miks sa mõtlesid mingi eelmiste episoodide peale? Lakehouse peaks ka jõudma 2024 aasta sees veel. Nii et... Ja vist ei kustuta raketavalt seda. Ei ole mõtet, jah. Palju seal nagu seda uuesti mängimiskogemust on? Mis mõttes? No otseses. No, kas on kas see sütitab siin? Mis sa nagu tahaksid uuesti algus peale läbi teha? Alan Wake 2 üldse või? Seal on see The Final Draft, mida ma ei ole mänginud, mis peaks nagu piisavalt palju uuendusi tooma sinna baasmängu. Et okay. Mingid asju muudab. Aga ma ei ole seda jõudnud üldse puutuda. Aga et nagu võiks tooa. Ma ei ole Alan Wake 2 üldse puutuda. Ta peaks olema niisugune New Game Plusikas ka. Ma mängisin internet. Internet lahes. Ma pole isegi esimest osa. Palju vändaga tüüp. Ja siis kui sa enam ei olnud palju vändaga tüüp, siis ma ei taha. Mulle nagu meeldis see. Ja mul olid mingid probleemid selle mänguga, miks ma ei suutnud seda mängida, aga kunagi otsi üles saada, kus ma sellest jaurasin. Kurb. See oli väga banger. Rits banger. Võib-olla proovi mingid kuvasti. Aina bangerimaks läheb. Veel, mis asja oli banger, oli Sorry We're Closed. Mängisin Steam Decki peale selle demo. See on selline klassikaline ellujäämis hõudukas. Klassikaline selles mõttes, et see on see tank controls. Ei ole tank controls. See fikseeritud kaameranurgaga ja siis see on vastavalt sellele juhid. Sellel ei ole tänki. Tänk on millegi eraldi veel. Aga ta näeb nagu alguses valisin selle välja, sest tal oli mingi hästi selline omapärane visuaalne stiil, see mingid hästi palju neooni ja mingid sellised mingi veidrad tegelast disainid või noh, nagu sellised unikaalsed, mitte veidrad. Siis tuli välja, et see on selline kerge õudukas. Mingi tšik ärkab öösel üles, mingi teemon tuleb, paneb talle needuse peale ja siis ta läheb mingisse paraleel maailma seda teemonit jahtema, et aru saada, mis temaga toimub. Ja siis seal on hästi palju erinevaid süsteeme, millega jugglida ja siis sellega seoses sai nagu minu jaoks selgemaks, et kuidas vanad Resident Evilid saavad õudsed olla, sellepärast, et sul on hästi palju manageerimist nende erinevate süsteemidega. Näiteks, et igakord, kui sa saad võidelda kellegagi, olgu siis, kas sul on nagu sulle mingi püstol, shotgun ja vist saad ka mingil hetkel, ja siis esimene asja on mingi kirves, et sa pead alati first person viewsse minema, mis nagu lukustab su paigale, ja siis see võtab juba omakorda aega, siis see sihtimine on nagu veits selline kohmakas, aga ta on nagu taatuslikult kohmakas. Ja siis on nagu eraldi süsteem veel see, et sa saad avada oma kolmanda silma, mis aitab sul näha vastaste südameid ja siis sa saad, kui sul see kolmas silm on avatud, siis saad nendele tämmi teha ainult siis, kui sa tabad nende südameid, mis on ka nagu suuke veel üks ekstra level sinna, et kui sa nagu vahepeal kasutad seda nagu kolmandas isikusse nagu siis mingite puslede lahendamiseks siis äkitselt jääb sisse, kui vastane tuleb, siis vaatad, oh wait, mingi paanika hakkab pihta, et kuidas ma selle välja lülitan enne, kui ma nüüd surma saan. Aga kuidagi tuus on, jah. Et seda võibolla isegi mängiks siis, kui ta millalgi täisversioonina ilmub, millal iganes see juhtuda võib. Nii vaatame kohe järgiga. Sorry, we're closed. Okei, lihtsalt 2024. Thanks. Thanks for nothing. Ja viimane asi. Võtsin Game Passis ette sellise asja nagu Close to the Sun, mis on põhimõtteliselt... See on see lennukiga... Ei, see on kellegi mingi studio katsetus teha enda Bioshocki põhimõtteliselt. Ah, see, jah. Sa oled mingi chick, kes läheb mingise suure laeva peale
sest su õde on sind kutsunud ja siis avastad, et seal on kõik hästi halvasti ja koridorid on tühjad ja igal pool mingid vereplekid ja mingid sellised asjad. Ja siis hakkad välja selgitama, et mis värk on ja siis ühtlasi seal on nagu see tase, et sa pead olema veits nagu selline science nerd, et satud elevile, kui leiad viiteid mingit sellele, et Einstein on siin laevas olnud ja kes iganes veel, et see on põhimõtteliselt on mingi suur, et see on Tesla poolt tehtud laev ja siis seal on mingi suur spionaasi küsimus ka, et Edison on mingi hästi suur rivaal talle ja üritab kogu aeg ta mingitele saladustele jälile saada ja selline case. Et ta on nagu alguses on huvitav, aga kuidagi kiirelt vajub ära, eriti siis ka, et seal on kohe alguses ütleb mäng sulle, et jah, et tutorial screenin, et kui laadimise ekraanid tulevad, et during chase sequences, et pead mingit asja tegema, siis vaatad, aha, selge, et siin tulevad mingid asjad, kus hetked, kus mind hakatakse taga ajama. Ja siis, kui see esimene asi tuli, siis ma olin nagu, aha, okei, mingi ekstra aeglaselt jooksed lihtsalt. Aga pole hullu see, kes taga ajas oli ka ekstra aeglane. Oot, aga relvi asja seal ei ole asja? Ei ole näinud küll. Ehk siis ta on pigem nagu see... Amnesiak, jah? Jah, või siis soma või? Või soma või... Soma vist isegi. Või observer või mis... Mingid sellised asjad, jah. Kus on nagu vähe võitlust, aga rohkem nagu seda keskkonnale rõhumist või nagu atmosfäärile rõhumist ja mingid sellised asjad. Nagu ta on fine, aga kuidagi vajub ära, vajus ära üpris kiirelt. Et ma olen mingi... See on mingi chapter, 8 chapterit, ma olen mingid 4. Chapteris ja ma ei tea, kas ma viitsin lõpuni teha. Raudselt mängid. Eks näis. Me juba teame, et mängud, mis sulle ei meeldi. Mulle meeldib keskpärane sit. Oh jah. Täpselt. Klassika. Võt, siuksed mängud. Jah. Enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu bonus podcastile, kasutada meie lõustage emojisid videotel, kommentaarides ja striimide ajal. Ning sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised kenatoredad inimesed nagu Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallich 007, Hellhound, Lassi ja Snapster. Ning siis on veel eriti toredad ja veel erilisemad inimesed nagu näiteks Tunisium, Andres, Jutlustaja X, Karu Onu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Aitäh! YouTubes loodetavasti siis üks meie erilisematest inimestest organiseerib sinna selle senu video, mida ta Discordis lubas ja level1.ee veebi aadressile ka selle arvustuse. Seni kaua võite vaadata meie kodulehelt Möölanni galeriid, kus Rops on ilusti kaane pildi peal. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 14. juunil Monster Hunter Stories PC, PlayStation 4 Switch ja Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin PC, PlayStation 4. 17. juunil Vampire Therapist PC peale. Seetsid ühes ja vahel on 14. Mis 14 veel on? Shin Megami Tensei 5 Vengeance. Jeesus Kristus, ma nägin seda, oota, kas on 14? Ma nägin mingit muud kuupäeva ka. Ma nägin mingit okay. Vengeance. Jah. Yeah. Release date. Või nad on muutnud seda vahepeal? Ma ei tea. Ma olen mingi mitmel erineval lehel oli mitu erinevat versiooni. Okei. Steamis ütleb veel 13. Aha. What the fuck? Ühe sõnaga, millalgi lähiperioodil peaks ilmuma Shin Megami Tensei 5 Vengeance? Kuskil siin perioodis. 18. juuni Still Wakes the Deep PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja The Elder Scrolls Online Gold Road PC, Xbox ja PlayStation ning 20. juuni Tavern Talk PC peale. Kõik huvitavad toredad asjad. Still see nüüd on the esimene deep. Elden Ringi DLC või? Ei, see on Elder Scrolls Online. Ah, Elden Ringi... ESO on juba viimast 10 aastat lihtsalt lüpstud. Yeah. Elden Ringi DLC
sellest saab, seda saab siia nimekirja panna järgmisel nädalal. Okay, sest okay. see ei täpselt sellest nimistust välja kuupäevaga. Ilmselgelt ma olen iga väsinud konkreetselt vahet teha, mida ma räägid eriti, kui sa loed lihtsalt mingid asja. Still Wakes the Deepist oli see kuradi jõudusmäng. Ja, ja selle kuradi nafta puurtorni otsas. Ja, ma mäletan õigesti. Tuus. Chinese Roomi mäng. Okei, okili, tokili. Aga E3 oli vahepeal. In memory only, sest Summer Game Fest on nüüd. Aga, see on aga, Jeff Keighley onaneerimisfestival. Jeff Keighley E3, mis tähendab, et põmst sama lihtsalt teise nimega. Ja siis selle raames kõik teised näitavad ka enda asju. Nagu Xbox ja Ubisoft ja kes iganes veel. Siin Jeff Keighley ürril kuulutati välja siis varasemalt mainitud Alan Wake 2 DLC-le välja ka selline asjaga nagu Lego Horizon Adventures. Ja see tundus päris lahe. See on siis PlayStationi eksklusiiv seeria Lego versioon, mis jõuab ka Switchi peale. Nice. Aga mitte Xboxile. See on siis nagu siuke lastele suunatud... Horizon ja nii mängija. Ei, see on... kõigile. Ja. See on suunitletud nendele, kellel ei ole PlayStation 5, siis nad peavad seda mängima. Lapsed ja lapsemeelsed. Aga see on ju... Tegelikult see Lego Horizoni komplekt tundub päris lahe. See suur. Jah. Ma tean, mida sa mõtled. See mäng tundub ka päris lahe. Kas kellegil oli ka Eestis see komplekt? Tarmo oli. Tarmo oli. Kuna tahaks Tarmo laps olla? Ta raudselt ei luba enda lastel sellega mängida. Ja need on see lihtsalt. Tal on oma tuba, mis on lukus kogu aeg, mis ta läheb kaob õhtut ära sinna kerab ukse lukku. Siis kuule, Tarmo kilkeid ainult on tuvast. See on, issi, mis sa teed seal? Mängi. Midagi ei tee, pole sinu asi magama. Kell on 8. Mida sa vahid enda telefoni, mine magama. Harry Potter Quidditch Champions selline tore huvitav videomäng aastal 2024, mis näeb välja nagu see PS1 versioon, kui oli ka kunagi Quidditchist. Näitas ta korraks. Mingi siuke, see on Curious Joy on siin ees. Okay. No, juba on halb, jah. Aga sa nüüd ikka nagu tahavad lüpsta seda Harry Potterit? No see ühel läks nii hästi, et peab lüpsma nii kaua, kui saab. Samas ma käisin Londonis selles rongijaamas, kus nad läbi seina jooksid ja mine mujale, kui palju see rahvast ootas. Vasta posti jooksid. Ei, läbi seina joo. Seal seina seis on see poolik käru ja siis sa lähed sinna teed pilti sellega. See järjekord oli nii jõhkar, seal kõik olid mingid kostumeeritud ja mingi Harry Potteri sallid kaelas. Ma arvan, et see saaks nagu tunduvalt odavam oleks varastada lihtsalt kuskilt poekäru ja siis see pooleks lõigata. Ja kuskile suvalise müüri siis lükata. Ja lihtsalt hooga joosta. Ja siis võibolla kujutad ette, kui sa nagu ennud pea ära lööd, et sa oled sigatükkas. Peale seda ikka kujutad ette, jah. Peale seda sa oled üsna kiirelt sigatükkas. Tükkas. Ja. Civilization 7 on üks asi, mis tuleb. Olen kuutegi mängin. No, nüüd on viimane aeg. Tee kiiresti läbi. Summer Game Festil siis kuulutud, või noh, mitte kuulutud, see on varasemalt välja kuulutud, aga taas tutvustati siis Batman Arkham Shadow, see on see VR mäng ja siis kui öeldi, et it's a VR game, siis nagu kuulsid, kuidas rahvases, kõik oli nagu Kas see oli see, mis kunagi PlayStation VR-ipel oli? Ei, see on teine, see on Batman Arkham VR lihtsalt minust. See oli nii tüütu, kuna me ei suutnud nüüd boomerang visata kunagi seal. Mulle meeldis see Batman Arkham VR, see oli tuus. Tegelikult. Vist kurit Summer Game Fest, nagu vaatan neid nimesid ja kõik on mingid suvalised asjad, ala mingi üritima, Delta Force Hawk Ops, nagu mida ma teen sellega? Mängid seda, need on videomängud, nendega mängitakse. Battle Crush, Mecha Break, siuksed asjad. Blumhouse Games, siis see on see õudusfilmide tegija, teeb enda nagu siukse mänguharu ja siis seal oli päris sellised huvitavaid asju, sellised indikaid. Üks oli mingi Stardew Valley, aga siis vahepeal on õudne.
tuus . Jaa , et see nagu seda tasub vaadata võib-olla nagu seda klippi , kus nad räägivad sellest . Tegelikult Stardew Valley , kui sa lähed sinna kõrbesse , kus uss on , see on ka päris õudne . Siis all on Power Rangers Rita's Rewind oli see , mis seal välja kuulutati . Power Ranger Rita . see tundus isegi päris lahe . jah , sest see oli klassikaline , sa paned kuradi oma pikselgraafika ja kust siis bitti ja annad pekse ja . see on videomäng mulle . aga see Turtlesside asja oli päris tuus ju . Jaa , kas seda , sama stuudio teeb seda Power Rangeri oma ka või ? Oota , ma ei tea . Jään vastuse võlgu praegu . Sonic oli kindlasti , miks sa sellest üle läksid ? ma üritan leida midagi huvitavat , mis seal oli nagu . Sonic on väga huvitav , sulle ju meeldib Sonic . jaa , Sonic X Shadows on see , Sonic Generations ja siis Shadow on ka seal sees . see kollektsioon , remaster , remake , mis iganes . Vabandust , kui ma haigutan nii palju kaamerasse , mis ta on nii kuradi väsinud . ma oleks võinud öelda , et Battle Aces , RTS for everyone ja siis oleks nagu veel paremalt kui see oleks sel hetkel haigutanud . sest see oli nagu nii imelik asi . Aga ma lihtsalt vaatan , et New World jõuab konsoolidele wow. . see on see MMO ja ausalt öelda , ma hakkan mõtlema , et why the fuck ma vaatasin üldse Summer Game Festi , sest ma lihtsalt käin seda listi läbi ja siin ei ole mitte midagi . Jeff Keighli pärast . aga Valorant jõuab ka konsoolidele . ta pole siiani või ? ei . okei . Tuus , that's it . Phantom Blade Zero gameplay näidati natuke . kas seal oli mingi palv , öeldi mingi treiler ka ? jaa , mingi expansion tuleb . saab veel plagiaat Pokemone , jah ? plagiaat Pokemone saab veel , jah . Aga Xbox ütles , et siin on Doom The Dark Ages , kus Doomguy on keskajal . Karunahas . Karunahk ja viskab kilpi ja . ja siis tal on relv , mis hekseldab inimpealuid ja tulistab killukesi vastaste poole . tahad teada , mis see relva nimi on ? no nii . ma lasen sulle arvata kõigepealt . Skull Crusher . jah . väga , väga sihuke . Vau ! oleks võinud Skull Fucker panna vähemalt , siis oleks naljakam olnud . State of Decay 3 . Yeah. Ma küsiks nii palju , et kuidas sulle see Doomi treiler meeldis ? Okei . selles suhtes , et mulle tundub , et see nagu gameplay on ilmselt väga fun või see gunplay või mis iganes , aga see kuidagi see nagu suund , kuhu nad lähevad , on küll sihuke veits imelik juba . oota , ma üritan üles leida . aga positiivne uudis oli see , et see oli see CV tweet või ? Mis CV tweet ? see , et mäng võib lahe olla , aga üldse ei kutsu . aa , jaa , selles mõttes jaa . I m not terribly excited that this is what Doom is now , but I m sure the game will be good . see on väga on point . jah , see on . et nagu suht pohhu , aga nagu tõenäoliselt on hea mäng . Ainukene asi , mis mulle meeldis , mis need põhivennad seal ütlesid , Hugo Martin ja mingi teine vend oli ka ütlesid seda , et seal sa ei lenda nagu F-35 , vaid seal sa oled maa peal . siis ma olin see , et vau , parkuurimine lõpuks ometi võeti välja . jah , sest et sellesse viimasesse see üldse ei sobinud . ei sobinud üldse . see oli veits lame . ma tean juba , kuidas mingid vennad seda saadet vaadates hakkavad meie Discordi spämmima , hakkavad tõmblema , et see on parim asi seal . aga see on okei ju . las nad tõmblevad . mis sa mõned alati ära bännida ? Dragon Age 4 ametlik nimi on nüüd Dragon Age The Veilguard . ma ütlen ausalt , mina reaalselt mõtlesin , et see on mingi Redfalli järg . sest see tundus algul nii sihuke mingi Redfall . see reveal treiler oli küll veidra stiiliga ja nagu vettis siukse , okei . eks peab vaatama mingeid gameplay värke hiljem . aga samas nagu mul on Dragon Age'ist alati suht pohhu ka olnud , nii et suva . isiklikus võtmes suht suva . Starfield Shattered Space . täiesti pohhu eelmine . jõuab aasta lõpus millalgi . Fallout 76 saab esimese map expansion'i , mis tähendab , et on uusi alasid , mida avastada . Skyline Valley on selle nimi .
Clair Obscur Expedition 33 oli mäng, millest meie Discordis osad inimesed saatsid vaimustusse. See trailer nägi mega igav välja. Ma vaatsin seda järgmisel päeval uuesti ja mul hakkas see meeldima. Aa, no näed, võibolla siis on lihtsalt see, et see on nagu selle show raames kõige muu kontekstis on see suhteliselt igav. Selles suhtes, et... Turn-based igades. Ma ütleks ausalt, et see Xboxi showcase oli veid selline, et sulle nagu selle tunni aja jooksul lihtsalt nagu non-stop surati mingit kraami nagu kõrist alla ja sa ei jõudnud isegi nagu aru saada, mis sulle pakuti selles. Ja Andri jääb magama juba. Andri lõid silmad täiesti juba vaatsid. Kus mõtlen kogu aeg, kas ma jään, et see ei ole esimene kord tänase saate jooksul, kus mul ajavad silmad kinni. Ma pean tegema endaga midagi. Ja, magama. Mm. South of Midnight. Palun siirjalt vabandust, ma ebaproportsionaalse käitumise. Suva. See on okei. Audio kuulejad ei saanud aru isegi. Pärast tuu. ja. Oleks siis niimoodi, et kui sa oled nüüd nagu laua taga sõjal hetkel. Kas ma kuidagi niimoodi saan, et ma nagu... Ja sa saad teha... Ei, keegi ei tea, mis ta teeb seda lihtsalt hästi kaugel mikrofonist. Ei, no selles suhtes, et see asend on okei, et no, jah, sa oled lihtsalt kaadrist välja. Ja siis on nagu kadreeringa kuidagi valedena. Nägu ei ole lihtsalt näha. South of Midnight nägi hästi tuus välja, seal kasutas seda, mis ta on nüüd kõredima, need Spider-Mani multikad, need multiversi multikad seda kõredima. Kas võtad, Miles Morales mängus oli ka see, see oli see kostüüm. See oli see kostüüm, mis võttis kaadrid vähemaks. Ja. Et see oli kasutas seda trikki. Mis trikki? No, et sul on kõredima 20 fps animatsioon, mm-hmm. et siis ta nagu võitsi ülke jerky. Eks siis mäng ise on tegelikult 60, aga see tegelane on animeeritud 20 peale. See nagu see tundus väga tuus, see mäng. See on selline kolmand isiku vaates siuke action. Metal Gear Solid Delta Snake Eaterit näidati natuke rohkem. Mõtlen ausalt, jõuab ka Xboxile. Kuidagi nagu üldse ei tõmmanud käima. Eks ta ole ka selline, jah, et teeme lihtsalt ilusamaks, selle kohta on lugematul arvul säutsega nähtud, et kuidas, et ei ole lihtsalt see, et sa võtad selle pissifiltri maha, et tegelikult sa lihtsalt muudad kogu seda nagu fiili ja et see on tegelikult taotuslikult tehtud mingid sellised valgustused ja kadreeringud ja värgid, et nüüd on lihtsalt selline, lihtsalt mingi taktikaline mäng. Kas Tsautseri Twitteri konto on Tsautser või? Ma ei tea. Säutser. Igades mingit uudist nägin selle kohta, et iga haav, mis Snake selles mängus saab, jätab armi. Mis tähendab, et iga inimese mäng on mõnes mõttes unikaalne. Wow. Kas siis ka, kui keegi murrab ta südame või? Ja. Ka siis jah. Siis jääb kõige suurem haav. Flintlock The Siege of Dawn oli mingi mäng, mis minu arust nägi välja suht geneeriline. Kas see oli see, mis nägi välja nagu see kuredi PlayStation Wii ja see Forspoken või? Ma ei tea, mis minu arust paljud asjade kohta öeldi Forspoken. Vist oli see. Sest enamus mängud nägid Forspoken. Ja ma vaatasin, et alguses alguses selle chiki see kuredi maalitud see vee. Mm-hmm. Ma mõtlesin, et oh wait, kas see kuredi Tales of Genseria tuleb Xboxile või mitte. Sest selle peategel näeb ka veid siukse stiiliga välja. Age of Mythology Retold, kui sulle meeldib Age of Mythology. Perfect Darki näidati. See oli tegelikult uus. Väidetavalt. Nüüd Twitteris ma loen seda, kuidas... Noh, et sellel eelnesid jutud sellest, et see Perfect Darki, see kuridi kogu projekt on suhteliselt pekkis, et see rough state ja mida iganes. Ja siis näidati seda ühte videot ja nüüd osad inimesed Twitteris, et kuridi ma... Kes nüüd rough state on? Et jälle kuridi ajakirjanikud valetavad ja siis nad nagu ei saa aru, et see on... It's a vertical slice, et see on konkreetselt lifitud seksioon lihtsalt, mida sulle näidati trailerist. Ja siis pool aasta pärast öeldakse canceled. Ja, et see on alati on võimalus.
Ma ei tea, nagu miski pärast, see on eraldi rant, aga nagu miski pärast aastast aastasse, see on nagu kümneid, kui mitte sadu näiteid sellest, kuidas mängustuudiad on teinud mingid sellist vertical slice asju ja nagu mingid sellised ilustatud trailereid, aala mingi Watch Dogs ja Ghost Recon Wildlands oli ka vist mingi üks selline asi, kus nagu lõpp-produkt ei ole see sama. Jah. Ja siis inimesed on nagu näinud neid asju. Cyberpunk oli ju ka üks ehem. Nagu näinud neid asju juhtumas. Mm. Aga esimese asjana usutakse ikkagi mängu arendajaid ja väljaandjaid. Selle asemel, et, nagu, et kui tuleb meedes, et it's in a rough state. No ei, see on bullshit. Mm. Sellist asja ei saa olla. Mulle sellega sellest tuleb meelda Forza Horizon 5. Mäletan või jäkki 4-5 pigemist. Või see, et kui me Gamescomil saime seda mängida, siis tegelikult siis me mängisimegi selle mängu introt, kus me vaata sõitsime nendest aasta aegadest läbi. Mm-hmm. Ja siis oli... See oli 4. 4, jah. 4, jah. Jah. Sest et 5 tuli, siis kui me ei käinud enam Gamescomil. Just. Ja siis see oli nagu tuus, et see tegelikult nagu ta andis sulle kogu ülevaate sellest. Sa said selle oma nagu paari minutiga seal messi kontekstis selle ära proovida ja pärast kui selle mängu võtsid kätte, kui see välja tuli, sa mängiski täpselt see sama asja ja tuli täpselt samasugune. Selles suhtes, et ma tuletan isegi Cyberpunkiga seda meelda, et ju see oli ka vist Gamescomi mingi hetk kui, või mingi ürituse raames ju lasti see 45 minutiline gameplay välja. Mm. Noh, jumala tuus nägi välja ja siis pärast see lõpp-produkt oli nagu what the fuck, täiesti kaks eri mängu. Mm. Liigume edasi, Diablo 4 Vessel of Hatred, esimene DLC 8. oktober. Fable'i uut videot näidati 2025. Mm-hmm. See nägi päris hea välja. Või nagu oli siuke fun. Mm-hmm. Ja siis igasugused muid asju. Life Eso. Eso muidugi. Life is Strange Double Exposure oli tuus, see toob tagasi esimese osa peategelase Maxi ja siis selle arendaja on see kord Tech9. Taaskord ja miski pärast koheselt täitus mu Twitteri feed sellega, et kuidas inimesed sittusid selle mängu peale miski pärast. Ma ei tea, ma ei saanud selle päris hästi. Ma ei tea sellest, et ma ei ole Life is Strange'i nagu ka mingi fänn, aga sellel on oma järgijaskond ja why the fuck not. Mm-hmm. Ta ju töötab. Mm-hmm. Võt siis. Adam Fall, selline asi kuulutatud välja, keegi ütles, et see on Fallout UK. Ei, see on põhimõtteliselt on see Rebellioni mäng, mis liidab siis Sniper Elite ja nende mingi teised universumid praktiselt kokku. Ah, siis on jälle mingi multiversus pasku. Tundub küll, jah. Või noh, vähemalt see õhkond oli see... Rebellion Cinematic Universe. Sest algul ma vaatasin, oi, plinn, et Sniper Elite 6, aga siis oli see, et okei, mingi nagu twist on seal küljas. Okei, okei. Stalker 2 jõuab meie nii 5. septembril. See on tuus. Uus Xboxi konsool, konsooliid vabandust, X on nüüd üks all digital X. See oli nagu... valgete täppidega mustiks. Ja. Aga 2 teravaiti. See on limited edition. Limited edition. Ja. Aga see digitaalne series X oli nagu tõsiselt what the fuck, et nagu tee siis ta väiksem. Ei, sa paned täpselt samasse korpusesse selle lihtsalt võtab plaadimängi ära. Mm. Mäletad, One S All Digital Edition oli täpselt sama. Jaa. sad edition. Sul on see kõrdi mold olemas, sa lihtsalt ei viitsi, sa tõmbad selle kõrdi ühe nupp, ühe kõrdi külje tõmbad kinni sõrmega. Yeah. ja siis teed uusi konsool. Ja Gears of War E-Day, ehk siis prequel. Mm-hmm. Ehk siis sa tead kohe, et kõik jäävad ellu. Välja arvatud uued tegelased. Yeah. Ja siis oli Ubisoft Forward. Star Wars Outlaws näeb väga tuus välja, üllatavalt. Ja, ma olin tõsiselt üllatunud, et ma olin, nagu kuni selle Forwardini ma veits olin skeptiline, et nad ei suuda võibolla seda nii hästi teha, aga see, mida nad nagu näitasid, see oli väga tuus. Tundus väga hea 70 mäng. Ja, aga 70 mäng on väga hea mäng. Jah, selline ajud seinale. Mm-hmm. Mitte IGN jaoks. Ja siis kuulutasid välja Anno 117, paks romaana. Mm-hmm. Anno pervertidele midagi head. Jee! Prince of Persia The Lost Crown saab DLC, miski pärast saab Avatar DLC.
ja muud jurri. Aga kas, kõige... sa, kas te Crewst ei räägitud? Crewst muidugi räägiti, season 5 tuleb. Jah, year 2 roadmap revealed. Mis seal siis tuleb? Autod. Hell yeah! tegelikult tuleb sinna ka uus kaart. Või see uus saar tuleb sinna. Mm. Siis tuleb sinna uued sõidustiilid või need laadid. See isegi tegelikult nagu nägi veits tuus välja Allan, mingi... Allan võtab kokku ennast see nägi veits tuus välja, võtta ennast kokku see oli, see oli sitaks tuus siis... yeah. see oli sitaks tuus no, aga, aga ma ütleks seda, et ma olen Ubisoftis selles mõttes pettunud, et miks ma ei näinud lennupileteid LA-sse äkki läksid postis kaduma lihtsalt võibolla ja, kui sa googled, siis ikka näed ju LA-da, jah. Aga, oota, ma mõtlen, midagi oli seal... Ah, jah, Assassin's Creed. Assassin's Creed, 13 minutit, 13 jumalikku minutit ja. Uut Assassin's Creed. See ei näinud kõige halvem välja. Ei, aga see nägi välja Assassin's Creed ja siis ma vaatasin seda äärmiselt lifitud vertical slice'i ja siis vaatad, et klassikaline Ubisoft glitch, kus mingi tüüp ütleb, et ära tule siia ja siis katib sinna jasuka peal natuke ja siis järgmises stseenis on see tüüp, ära tule siia, aga see tüüp on ikkagi tema ees. ja siis, aga ma ei saanud sellest aru, et miks see pea maha võtmine nagu mustvalgeks tehti? Liiga rõlge, I guess. Aga see on nagu, ongi mängus Tone sees. Down the violence. Mängus sees niimoodi või sa saad selle äkki maha võtta? Ma ei tea. Veitsimelik oli see. Sellepärast, et... Streamimisel vist ei tohi näidata ka siuks. Seda ka, jah. Võibolla on filter võimalik maha võtta, võibolla ei ole. Mul on see üks mu lemmik mängudest, The Punisher, kunagi Xboxi peale, PS2 peale jõudska. Et kui ta ilmus, siis tal oli ka pandud vägivaldsetele tseenidele peale mingi mustvalge filter ja siis natuke fookust võetud nendelt hukkamistelt ära, sellepärast, et see olevat liiga vägivalde. Muidu ei oleks saanud seda teatud turgud nagu paisata. See mingi vere punase teema on küll. Ja teeks saa, kui see veri on, ma ei tea, rohelist värvis on painna. Yeah. Või nagu Jaapani mõned animed või kuskil mingil turul. Valge. Jaa. Aga see oli Koreas vist. See vist kuskil jääb, kuskil mõjal, mitte Jaapanis, aga mõjal turgudel peab näitama. Mingi siuke. Kuskil seal regioonis. Hiina võis väga vaadata. Aga siis nagu paneme vere valgeks. Kes paneb tähele vahet? Ot. Aga jah, võibolla mängiks. Kuigi nagu see mängitavus ise, nagu see maailm tundus tuus, seda avastaks. Mängitavus ise... Kind of meh. No, ta on nagu keegi kirjutas ka, et siuke vaesemehe juusima. Võibolla tõesti, jah. Ja muidugi ekstra tuleb, tasub mainida seda, et nad... ütlesid, et Prince of Persia, The Sands of Time remake. 2026. Kuulutasid selle välja algselt aastal 2020. Ja siis nad ütlesid, et 6 kuu pärast see ilmub. See on valmis. See on lihtsalt vaja lihvida. Aga äkki see nagu see 6 months 2026 ajasid ise sassi midagi eks. Võibolla tõesti. Aga mulle meeldis see, kuidas see kuulutati. Oli see, et mingi siuke armetu küünlak pandi põle. See on lihtsalt, kui see küünal kustub, siis on see seeriaga kustunud. Ei tea, see Lost Crown ja tegelt, ikkagi The Rogue ikkagi hoiavad päris hästi. See ei ole jõudnud mängida seda või? The Rogue. Ei ole veel, jah. Kurb. Aga ma ütleks ausalt, et pigem nagu see need pisimängud seal jah, ja see Lost Crowni, vist oli üks sellise mingi mängulaat, mis sinna juurde tuleb ja siis teine on siis üksik kampaania lisapakk. Et see tundus tuus. Muidugi jätkuvalt ma ei saanud aru, et For Honor. For Honor on ikka nagu, jätkuvalt elus, jah. What? see oli minu jaoks ka elatus. Oota, see nagu töötab, keegi mängib seda. Hold the phone! Aga kui... Mida nad rääkisid For Honor? See uus laiendus. Mm-hmm. Kes ma mäletan seda, kui For Honor kuulutati välja, siis oli jumala tuus, sest see tüüp nägi, kes sinna lavalt, kes mingi peadisaaner või see nägi täpselt selline välja, nagu ta teekski siukest mängu. Kui sa mõtled, et millist mängu ta seda teeb, siis sa kujutad seda For Honorit, et aga mängis oli kohutav pask. Tee, ta oli siuke
väga, väga mitte minu jaoks. Kellegile kindlasti meeldib. Lähivõitluse pervertidele. Ma ei tea, see on vist X-Defiant, et näidate vist lihtsalt mingi korra, et see kuskit tuleb. Ja sinna jõuavad need kõrendima Rainbow Six Siege operaatorid ja mingid kaardid. Väga originaalne. Lihtsalt no, võtame need assetid ja paiskame free to play. It's fucking genius though. Yeah. It's fucking genius. Aga ma tahaks teada, millega nad teenivad, et ilmselt on mingi paki müük jälle. Ja seal on igast mingid mikromaksid. Nagu ikka tasuta mängudes on. Võt siuke E3 oli. Jah, ma isegi ütleks, et see Ubisofti forward oli täitsa okei. Mulle täitsa meeldis. No muidugi sulle meeldis. Star Wars oli seal. Ja Crew 3. Xbox oli käe. Tore. Summer Game Fest. Xbox oli. Palju. Mulle meeldib see, et Jeff Keighley pani, noh, nad pani Twitterisse need pollid ka, et mis sa arvasid showst? Noh, Summer Game Fest, Xbox ja Ubisoft, mis iganes on ja siis Summer Game Fest kõik pani nii mingi tee kõige sitema hindel. Kõige parem on see, et Digital Foundry vennad ka juba ironiseerivad Jeff Keighleyt, nii et let's go! Et me ei ole ainsad. Lõpuks on aeg. Aeg ka, tema aeg ümber. Kas te seda Borderlandsi klippi vaatsite? Ei. Me võime ju koos vaadata praegu. Võime küll vaadata. Võtsin selle kõrdi ma helinaatorid ülesse. Bõbõbõm. Live react. Ta kakab. Jack Black mängib ka sinna. Jack Black on see, jah. Tema tüli häält. See actually näeb päris tuus välja. Ma just tahtsin öelda, et päris igav võitlus või aga action scene. Jah, ma vaatsin esmakordselt seda ja mõtlesin ka, et see on ikka rõlge saast. Aga kus sa tead, äkki tuleb hea? Sealt oleks nagu midagi puudu. Kas sa nagu vaatasid seda algust? See oli nagu kuredi ma 30 sekki kakanalja. No see on ju Borderlands. Jah, täpselt. See võibolla oli aastal 2012 oli naljaks. See on täpselt film üksikutele isadele. See on siuke lahutatud isadele. Lahutatud isadele. See on siuke, et sul on pühapäeva hommikul nii jõhker pohmakas, et sa suudad ainult ennast voodis diivani peale vedada ja siis sa nagu pirat selle kiiresti. Sa ei vaata seda legaalsetest kohtadest, vaid et sul on see juba mingisugune bot on kuskil ära pirant selle, et kuule, et see sulle raudselt meeldiks. Jah, see tundub küll siuke hea veids. Võt. See on liigi. Kas me kunagi saame Minecraftis ka filmi või? Oota, mis seisus see on? Minecraft movie. Ja on küll, jah, tuleb ju. Seal oli ka Jack Black või? Vist oli, jah. 2025 peaks tulema. Need first traderid ei tundu väga legitid asjad olemas. Jah, ok, cool. Jason Momoa on ka seal. Kas tema mängi pruuni väri kuubikate? Kate McKinnon, Jermaine Clement, Daniel Brooks, Emma Myers, Jennifer Coolidge. Kas see on nagu live action või? Ma ausalt öelda ei tea. Võib olla either or. Ja ma väga ei viitsi ka süveneda sellesse artiklisse. Et teada saada. Tavai, jätame midagi järgmise saates. Väike saladus. Võt, selline oli episood. Jätta alla kommentaaridesse. Kuidas sulle meeldis Summer Game Fest? Kuidas sulle meeldis mind vaadata magamas? Või kuulata. Kuidas teile meeldis Crew 3? Jah. Seda ei pea ütlema, et kõik teavad, et meeldis. On see teist võimalust üldse? Jah. No mingid nõmedad ubiheiterid on ka olemas. Skaalal 9-11, kui väga meeldiste Crew 3. 20. Heiterid kuskil on, aga mitte meie vaatajate seas. Igatahes selline oli saade. Kohtume juba uuel nädalal. Tšau! Tšau! Tšau!